Peatselt on noortel ees karjäärivalikud, mille tegemisel vajavad nad nõu ja tuge. Meie karjäärispetsialistid saavad noori karjäärivalikute tegemisel toetada. E-võimalusi kasutades saame kohtuda nii üks-ühele kui grupis. E-grupi teenusel räägime 9 erineval karjääriteemal. Kasutame aktiivõppemeetodeid ning õpilased saavad osaleda koos ühes ruumis või olla eraldi neile sobivates asupaikades. Karjäärispetsialistiga kooli kandideerimisvestlust harjutades saab noor tagasisidet, kuidas vestlusel mõjusamalt end esitleda ning esineda. Sealhulgas anname näpunäiteid, kuidas intervjuul osaleda veebiteel. E-karjääriteenuseid viime läbi Microsoft Teamsi keskkonnas, mis on osaleja jaoks turvaline ning lihtne. Teenusega liitumiseks on vaja ainult saadetud linkile vajutada. E-karjääriteenuste tellimiseks võtta ühendust maakondliku karjäärispetsialistiga. Unista julgelt, tegutse targalt.